Awe nos ta di bishita na FEPO y nos a haya ricibi of nos a ser ricibi door di e directiva y tambe esun cu ta encarga cu e maneho y nos a por a bishita e diferente profesionalnan trahando akinan. Y e ta tog remarcabel cu nan tin shen, bo ta bisa shen cliente cu ta muchanan cu ta bin cerca FEPO, nan ta worde manda di tur diferente instancia, laga nos bisa di dokternan, pero tambe di scol of mayornan ta acudi cerca FEPO y manera cu nos por comprende e ta hopi importante pa tin un acogida, enseñansa tambe pa e muchanan cu tin dificultad di oido y mi ta kere cu esey tambe ta e pa di nos banda tambe nos ta considera esaki importante cu tin e enseñansa y tambe cu ta inclui dus cu nos tin un enseñansa inclusivo no tambe pa muchanan cu tin dificultad di oido y nan ta hayando varios casonan di tos na manera splica e E kasonan ku tin e muchanan tin no solamente problema ku oido pero tambe ku problema ku abla, nan taalontwikkeling, dus desaroyo di idioma, nan tin problema kuné i esakinan ta muchanan ku tòg ta un challenge pa asina nan por duna e mihó akohida na nan. Dus e ta bunita kon nan a duna e presentashon i tambe nan a duna nos un dokumento unda ku nan ta deseá tambe ku òf ta tres padilanti ku muchanan tin derecho Ariba enseñansa op maat, riba medida, dus den sentido ku ta tene kuenta ku e lokual ku e muchanan aki tin ku ta eksperensiá. I en todo kaso nos a skucha nan i nos ta spera tambe ku nos por keda den komunikashon ku nan i kaminda ku nos ta sostené tambe lokual ku nan ta hasiendo i ku nan ta un organisashon ku Pa hopi aña caba ta brinda e ayuda e servicio tambe na no solamente muchanan pero mayornan tambe cu tin e cu tin un yu cu tin e dificultad di oido. Esey ta hopi importante y pa asina nan keda haci e bon trabou cu nan ta bin haciendo durante e añanan cu a surgi.